Пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Урамра чӳк уйӑхӗ. Канаш хулинчи Ильич урамӗнчи пиллӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш ҫуртсенче пурӑнакансен хӗл тахҫанах пуҫланнӑ, ӑшӑ пӗрӗхӗсем сип-сивӗ. Ҫумӑр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман вӗҫтерет-и, ҫул ҫинче йӗркене сӑнасах тӑмалла. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем канмалли кунсенче республикӑра 84 ӳсӗр водителе тытса чарнӑ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам салинче ҫӗнӗ тухтӑр амбулаторийӗн строительстви вӗҫленсе пырать. Вӑл 2000 яхӑн ҫынна йышӑнӗ. Хӗл ҫитиччен нумай вӑхӑт та юлмарӗ. Паян-ыранах юр ҫумалла палӑртаҫҫӗ синоптиксем. Канаш хулинчи Ильич урамӗнчи пиллӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш ҫуртсенче пурӑнакансен хӗл тахҫанах пуҫланнӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Тулта кӗркунне пулсан та кунти ӑшӑ пӑрӑхӗсем вара пӑр евӗр сип-сивӗ. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Вчера вечером все холодные были стояки. И сейчас тоже холодные, вот говорят, со второго этажа. А потом, это они, наверное, предупредили, с утра включили, уже стояки потеплее. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ килессине пӗлсе кӑштах ӑшӑ янӑ, пӑрӑхсем лӗпрех. Ҫапах та хваттерте нимӗн те улшӑнман. Мӗнле шартлама сивӗ пулнӑ, ҫавнашкалах сивӗ. Мӗнле ҫӳретпӗр, ҫаплах ҫывӑрма выртатпӑр, пӗлтереҫҫӗ Канаш хулинчи Ильич урамӗнчи пиллӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш ҫуртсенче пурӑнакансем. Ҫак асапа вӗсем пӗрремӗш ҫул кӑна тӳсмеҫҫӗ иккен. Виҫӗ ҫул каялла ятарлӑ службӑсем ӑшӑ пӑрӑхӗсене тӗрӗслеме килнӗ, анчах та сӑлтавне тупайман. Миҫе ҫул уже вӗсем патне звонить тӑватпӑр, калатпӑр. Толку ҫуккӑ. Ним те ҫук. Пулӑшмаҫҫӗ ӑшӑпала. Хӑвӑр-тӑвӑр тесе калаҫҫӗ тесе. Хӑвӑр-тӑвӑр теҫ. Вот. А эпир мӗн тума пӗлетпӗр? Усем тӑрӑшмасан пирӗншӗн. Усем тӑрӑшас пулать, эпир укҫа тӳлетпӗр вӗт. Канаш хулинчи нуша пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен Раҫҫейре вакцинаци сертификатне ҫӗнетнӗ. Ҫак хушупа Раҫҫейри Сывлӑх сыхлавӗн министерствин интернет-порталӗнче паллашма пулать. QR-код документне электронлӑ майпа патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен сайтра илме май пур. Сыхлӑх шӗвекне шала яртарнӑ хыҫҫӑн виҫӗ кунран параҫҫӗ ӑна. Патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен портал ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансем хӑйсем тӗллӗн ҫак интернет тетелне кӗрсе вакцина тутарнӑ хута пичетлесе кӑларма та пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне нумай енлӗ пулӑшу паракан центра та ҫитсен ҫак документа параҫҫӗ. Ку свидетельствӑна электронлӑ майпа вырӑс тата акӑлчан чӗлхисемпе тӳрех хатӗрлеҫҫӗ. Сертификатра сыхлӑх шӗвекне шала яни, хӑҫан ҫак амакпа чирлесе ирттернине, ревакцинаци иртнине тата ытти усӑллӑ информаципе паллашма май пур. Информаци технологийӗсем вӑй илсе пыраҫҫӗ пулин те вӗсем те чӑхӑмлаҫҫӗ иккен. Шӑпах чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Раҫҫейре, ҫав шутра Чӑваш Енре те, сыхлӑх шӗвекне шала яртарнисем QR-кодӑн ӗҫлев вӑхӑчӗ кӗскелнине палӑртнӑ. Уйрӑмах пӗрремӗш ҫур ҫулта вакцина тутарнисене QR-кодсӑр кӗртмен. Кун каҫипе республикӑри цифра аталанӑвӗн министрӗ Кристина Майнина ку пӑтӑрмаха татса пани ҫинчен пӗлтерчӗ. Если у тебя просто высокие антитела. Ковид вунтӑхӑрпа чирлесе ирттернине кӑтартакан антителасем нумай пулсан та ҫынсене QR-код памаҫҫӗ. Ку ыйтӑва уҫӑмлатма эпир Раҫҫейри сывлӑх сыхлавӗн министерствипе те канашларӑмӑр. Ҫавӑнпа та килте медицина пулӑшӑвне илмесӗр кӑшӑл вирусран сипленекенсен ПЦР-тестпа тӗрӗсленмелле е вӑхӑт ҫитсен сыхлӑх эмелне шала яртармалла. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те, кирек епле ҫанталӑкра та ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла мар. Кӗркунне йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк ҫул ҫинче тата та темлех пулма хистет. Иртнӗ канмалли кунсенче ҫеҫ Чӑваш Енре ӳсӗр пуҫпа руль умне ларнӑ 84 водителе тытса чарнӑ. Вӗсенчен вунпӗрӗшӗ ӳсӗрле пӗрремӗш хут ларман. Ҫавӑнпа та вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарма пултарӗҫ. Ҫул-йӗр ҫинчи тимлӗхе сӑнакансем ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем. Шӑпах вӗсен тимлӗхне, яваплӑхне пула йӗркене пӑсакансене тупса палӑртаҫҫӗ те. Сергей Степанов, Чӑваш Республикин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн инспекторӗ, куллен ирхине пилӗк сехетре тӑрса ӗҫе васкать. Вунпилӗк ҫула яхӑн вӑл хӑйӗн ӗҫне яваплӑ пурнӑҫлать, саккуна пӑсакансене тупса палӑртать. Ҫул ҫинче вара куллен тӗрлӗ лару-тӑру та сиксе тухма пултарать. Руль умне ӳсӗр пуҫпа ларакансем те, саккун йӗркине яваплӑ йышӑнманнисем те. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, юр е ҫумӑр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман вӗҫтерет-и, ҫул ҫинчи йӗркене сӑнасах тӑмалла. Кун пек ӗҫре ҫирӗп кӑмӑллӑ пулни пӗлтерӗшлӗ. Тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнни, спортпа туслӑ пулни малти вырӑнта. Ултӑ ҫур валли ӗҫе ҫитетпӗр. Ӗҫре эпир вооружаться тӑватпӑр, ориентировкӑсем, ҫул ҫинче мӗн чуль ДТП пулнине информацие ҫырса сакӑр сехетре ҫул ҫине маршрут патрулирсем ҫине заступа тӑватпӑр. Иртнӗ канмалли кунсенче ҫеҫ ҫул-йӗр патшалӑх инспекторӗсем транспортпа ҫӳреме ирӗк паракан хутсене туртса илнӗ е водитель-провизор руль умне ларнӑ 40 ҫынна тытса чарнӑ. Ятарлӑ правилӑсене пӑхӑнни, ҫул ҫинче тимлӗ пулни, водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне хисеплени ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшать. Шел те, ҫакна хӑшӗ-пӗрисем ӑша хывмаҫҫӗ, йӗркене пӑсаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн инспекторӗсем куллен ҫул ҫинче сыхӑ тӑраҫҫӗ. Кӗҫех вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗн пӗрремӗш звенине ҫӗнетесси малалла пырать. Ҫитес вӑхӑтра Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам салинче ҫӗнӗ тухтӑр амбулаторийӗн строительстви вӗҫленӗ. Вӑл 2000 яхӑн ҫынна йышӑнӗ. Шӑнкӑртамри ҫӗнӗ микрорайонта ултӑ пине яхӑн ҫын пурӑнать. Ял ҫыннисем медицина пулӑшӑвӗ илме Патӑрьел районӗн тӗп больницине ҫӳреҫҫӗ. Ку, паллах, меллех мар. Раштав уйӑхӗнче Шӑнкӑртам салине тинех ырлӑх ҫитет. Кунта ҫӗнӗ тухтӑр амбулаторин строительстви вӗҫленет. Паянхи куна 90% ӗҫсем туса пӗтернӗ тесен те юрать. Тул енчи ӗҫсем пӗтернӗ, благоустройство тата ытти ӗҫсем те ӗнтӗ. Паян шалтан отделка ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта пӗтӗм условисем паянхи требованисене пӑхӑнса, ӑшӑ, пӗтӗм условисем пур, ҫутӑ, пӗтӗм кабинетсем, оборудовани, ҫӗнӗ оборудовани. Ҫавӑнпа та ку ӗнтӗ ҫакӑн пек паянхи медицина пулӑшӑвне ҫынсене тата ҫывӑхрах ҫитересси. Амбулаторире пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗ, педиатр, гинеколог йышӑнӗ. Унсӑр пуҫне кунта ирхи стационар, процедура, ЭКГпа вакцинаци пӳлӗмӗ те пулӗ. Мӗн пур ӗҫе тума 20 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал Патӑрьел районӗнче пилӗк фельдшерпа акушер пункчӗ хута каймалла. Сывлӑх сыхлавӗн пӗрремӗш звенине ҫӗнетес программӑпа килӗшӳллӗн 2025 ҫул вӗҫне муниципалитетра тата ҫичӗ тухтӑр амбулаторийӗ уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Иритков. Хӑтлӑ та илемлӗ шкулсенче пӗлӳ пухма, аталанма, спортпа туслашма та меллӗ. Кӑҫал республикӑра вӗрентӳ ҫурчӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе калӑпӑшлӑ ӗҫсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ тӗп хулари ҫичӗ шкулта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем иртнӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарти пилӗк шкул ачасене йышӑнма пултарнӑ. Икӗ шкулта 27-мӗш тата 30-мӗш шкулсенче юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Вӗсенче те тасатса тирпейлесен ачасем малтанхи йӗркепе вӗренме пуҫлӗҫ. Хальлӗхе шкул ачисем кӳршӗ шкулсенче ӑс пухаҫҫӗ. Регионти 53 шкула, 35 ача-пӑча садне, виҫӗ ҫуллахи лагерь ҫуртне юсаса ҫӗнетме пӗтӗмӗшле 2 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна 75 вӗрентӳ ҫурчӗнче юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Тӑххӑрӑшӗнче ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫичӗ вӗрентӳ учрежденинче палӑртнине вӑхӑтра пурнӑҫласа ӗлкӗреймен. Ҫав шутра Етӗрне, Йӗпреҫ, Шупашкар районӗсенчи тата тӗп хулари шкулсемпе ача сачӗсем. Вӗренӳ тата демографи наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн 2020, 2022 ҫулсенче республикӑра виҫӗ шкулпа тӑхӑр ача сачӗсем хута яма плана кӗртнӗ. Паянхи куна виҫӗ ача садӗнче тата икӗ шкулта строительство ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех. Ултӑ ача сачӗпе тата пӗр шкулта строительство ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Лаша пуласси тихаран паллӑ, ҫын пуласси ачаран паллӑ теҫҫӗ ваттисем. Ачасене воспитани парасси ҫемьерен нумай килет. Мӗншӗн тесен шӑпӑрлан ашшӗ-амӑшне тӗслӗхе хурать. Воспитатель вӗрентекен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Тӗрлӗ ыйтӑва татса пама ятарлӑ специалистсене явӑҫтарни питӗ усӑллӑ тесе палӑртаҫҫӗ аслисем. Ҫавӑнпах вӗрентӳ ҫурчӗсенче ку енӗпе тӗрлӗ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Шупашкарти 205-мӗш ача садӗнче канашлу центрӗ уҫӑлнӑ. Ку проекта Раҫҫей Федерацийӗн Ҫут ӗҫ министерствин гранчӗ пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртнӗ. Мальчик, мальчик озорной, поиграй-ка ты со мной. Мечӗке лабиринтран кӑларать. Чӗлхене ҫемҫетмелли тӗрлӗ хӑнӑхтарӑва хаваслансах пурнӑҫлать Ярослав Кузьмин. Виҫҫӗре ҫеҫ пулин те уншӑн ку хӑнӑхтарусем питӗ хаваслӑ иртеҫҫӗ. Логопед, воспитатель, психолог вӗрентнине ӑша хывма тӑрӑшакансем ку ача садӗнче тата та пур. Пӗрремӗш занятире занятире пире питӗ килӗшрӗ. Тӳрех вӑл пуҫланӑ выляма, калаҫма педагогсемпе, манпа. Хальтен вӗсем онлайн мелпе специалистсемпе канашлама пултараҫҫӗ. Никама та чару ҫук. Ҫав шутра сывлӑх енчен хавшанисен те пур енлӗн пулӑшу илме май пур. Шкул ҫулне ҫитмен ачасене мӗнле тӗрӗс ӳстермеллине, мӗнле вӗсемпе тӗрӗс калаҫмаллине, мӗнле тӗрӗс вӗсемпе вылямаллисене каласа пама, вӗсен хӑйсен ыйтӑвӗсем ҫине. тӗрӗс информаци тупма пулӑшма пултаратпӑр. Ҫак ӗҫе эпир укҫасӑр тума пултаратпӑр. Кӑшӑл чир алхасасран асӑрханса ача садӗнче ытларах куҫӑмсӑр майпа ашшӗ-амӑшӗпе, пепкесемпе тӗрлӗ видеоканашлусем ирттереҫҫӗ. Грант укҫипе усӑ курса малашне тата ытти цифра, техника хатӗрӗсем туянма палӑртнӑ кунта вӑй хуракансем. Кӑҫал эпир 500 пин ҫӗнсе илтӗмӗр. Кӑҫал тепре пысӑк телевизор илсе лартрӑмӑр. Паян эпӗ ҫав телевизорпа тӗлпулу ирттертӗм. Роутерсем илтӗмӗр, интернет кирлӗ. Дистант мелӗпе ӗҫлеме паянхи кун камера илнӗ. Ҫавӑнтанах вара эпир пысӑк интерактивная доска теҫҫӗ. Ачасене, консультаци пӳлӗмне килекен ачасене аталанмалли вырӑн пултӑр тесе эпир ҫавӑн пек халь пӳлӗм оборудовать тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Бахтияр Велиев. Ҫулсерен иртекен культура марафонӗ акци ҫак кунсенче вӑй илсе раштав уйӑхӗн вуннӑмӗшӗчченех тӑсӑлӗ. Унпа килӗшӳллӗн марафон кунӗсенче кино ӳнерӗпе, экран ҫине тухакан кино ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллашма тата ытти вӑрттӑнлӑхсене пӗлме пулать. Кӑҫалхи акцие пӗлтерӗшлӗ пулӑма пӗрремӗш хут экран ҫинчи кинона пысӑк пӳлӗмре пӑхнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Акципе килӗшӳллӗн шкул ачисене кино ӗҫӗпе кӑсӑкланма явӑҫтарӗҫ. Тест мелӗпе иртекен ӗҫсем, тавракурӑма аталантарма пулӑшакан ҫавра сӗтелсем кашни ачашӑн кӑсӑклӑ пулӗҫ. Кино курнӑ хыҫҫӑн специалистсемпе пӗрле ҫамрӑксем хайлавӑн тӗп шухӑшне, тӗллевне палӑртма хӑнӑхӗҫ. Автор куракана мӗн калассине тата унӑн кӑмӑл-туйӑмне ҫавӑрас тесе мӗнле мелсемпе усӑ курнине тимлӗҫ. Ҫакӑ ачасене кино ӳнере урӑх куҫпа пӑхса хаклама май парӗ. Ҫавӑн пекех ачасемпе специалистсем тӗрлӗ тӗлпулусем ирттерӗҫ. Кунта пухнӑ пӗлӗве ачасем малашне шкулсенче кӗске кинофильм ӳкерес ҫӗрте е тата ытти тытӑмра та усӑ курма пултарӗҫ. Асам кинофестиваль кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртет. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен унта хутшӑнакансем заявка пама пуҫланӑ. Кинофестивале тӑратнӑ ӗҫсемпе Чӑваш Енре пурӑнакансем те, республика тулашӗнче те, ют ҫӗршывра кун кунлакан йӑхташӑмӑрсем те паллашма пултараҫҫӗ. Онлайн мелпе раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пуҫласа раштавӑн ҫирӗмӗшӗчченех курма пулать. Фестивале тӑратнӑ ӗҫсене 20 номинацире хаклаҫҫӗ. Чи лайӑх илемлӗ фильм, чи лайӑх документлӑ фильм, чи лайӑх ӳнерпе документлӑ фильм, чи лайӑх кӗске фильм, чи лайӑх анимаци фильмӗ. Фестивале тӑратнӑ ӗҫсене Чӑваш Ен, Раҫҫей, Кыргызстан, Турци, Молдова ҫӗршывӗнче пурӑнакан тӳресем пӑхса тухӗҫ. Чӑваш Республикинчи кинематографистсене кӑна мар, ытти регионсенчи калӑпӑр кинематографистсене те ҫак кинофестивале хутшӑнма ыйтатӑп. Унсӑрӑн пуҫне хамӑр республикӑра пурӑнакан ҫынсене пурне те эсир ялта пурӑнатӑр-и халь, хулара пурӑнатӑр-и эсир е Раҫҫейӗн пӗр-пӗр урӑх кӗтесӗнче, анчах та интернетпа Эсир пурте ҫак киносене курма пултаратӑр. Унсӑрӑн пуҫне курма кӑна мар, эсир хӑвӑрӑн шухӑшӑрсене, кӑмӑлӑрсене ярса пама пултаратӑр. Тата онлайн меслечӗпе ҫак пирӗн жюри пайташӗсем сӳтсе явнӑ чухне эсир унта хутшӑнма та пултаратӑр. Тата мӗн каламалла ӗнтӗ, чӑваш кино аталанса пырать. Халӗ ӗнтӗ акӑ нумай кинематографистсем хӑйсен ӗҫӗсене яма пуҫларӗҫ. Анчах та чӳк уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗ вӗҫленмен-ха. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр, тӑхӑрҫӗ 26, 21, пиллӗк, 21, 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.